السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара дуьйцуш бераш кхиор хьокъехь лаьцна. Тахана الأبناء وعلوم الدنيا аьлла, цу тӀехь севцаш дара вай. Бераш, тӀаккха дуьненан Ӏилманаш, царна оцу берашна Ӏамаде аьлла, цу тӀехь севцаш дара вай. Воспитание детей аьлла тема ю-кх вай тахана. ТӀаккха вай кхечира дуьйцуш 231-гӀа дакъана тӀехь жайни тӀера. 251-я страница хуьлу-кх иза. ТӀаккха цигахь аьлла дара 251-я страница тӀехь: أما الأعمال الرعي والزراعة هي أعمال القوم في بلادهم، وقال تعالى: وآتوا حقه يوم حصاده. Суратул Анъам чохь 142-й аят ду-кх иза. 142-гӀа аят. أما الأعمال الرعي, масала, Ӏу болх эр ду-кх вай, Ӏуналла деш болх, والزراعة, сельское хозяйство хуьлу-кх месте, шайн вовшах тоьхчахьа, и ший и болх, هي أعمال القوم, нехан, къоман дуьйхьа болх бу хьуна бу, في بلادهم, шайн махкахь. Шайн махкахь сельское хозяйство развивать яра, وقال تعالى, АллахӀа аьлла Къуръан тӀехь, Суратул Анъам чохь: وآتوا حقه يوم حصاده. Шаьш дӀадуьйш долу кха хуьлийла иза дӀадийначул тӀаьхьа, я дуьйхьуна, тӀаккха жа хуьлийла шаьш лелош долу леличахь иза жа, цуьнан барамега уьш кхаьччахьа, закат дӀало боху АллахӀа. وآتوا حقه يوم حصاده, и шаьш дӀайийна йолу хӀуманна тӀера, и хьагулйинчул тӀаьхьа, цуьнах дуьйхьуна закат дӀало боху. Шо даллалц бохуш Ӏан везаш вац дӀайийна йолу хӀумах, амма хьагулйинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуьйхьуна дӀаекъа езаш ю иза. وآتوا حقه يوم حصاده аьлла АллахӀа хӀара аятехь. Цхьаболчарна хӀара аят хууш ду, и аят доьссина ду Меккахь. Делахь дуьйхьуна аят Меккахь доссар ца тоьа, юха дуьйхьуна цуьнан дӀадалара барам мел бу ца хиъчахьа, и дӀадала дезаш дерг шайн тӀаккха мегаш ца хилла. Омар деана ду, омар деана ду закат ло аьлла. ТӀаккха и барамаш шена ца хиъчахь дала бакъо ца хилла. Иштта Маккахь, масала, омар деана ду закатах лаьцна. Амма Мединатехьа и барамаш дӀабалара, муьлхачу нахана балара и билгалонаш, подробносташ яц, уьш ша дан ма-дарра, уьш ша деана ду Мединатехь. وقال سبحانه, иштта АллахӀа аьлла Къуръан чохь: كلوا وارعوا أنعامكم. Даа а даа аша боху шайн, тӀаккха анъам, шайн бежна, уьстагӀий, царна дола а де боху АллахӀа, раӀе еш, уьш ша даржа деш, царна дола деш, Ӏуналла деш хӀума де боху. Сурату ТӀахӀа чохь 54-гӀа аятехь, 54-й аят чохь. وهذا باب لا يكاد ينتهي، قصدنا من إيراده أن الابن له حق في أن يمتهن إحدى المهن ويتعلمها. ТӀаккха, وهذا باب, яра дакъа ду-кх хьуна боху, لا يكاد ينتهي, чекхдер доцуш. Ӏалашо хӀун ю вай боху и дакъа даладар? И кӀант вуй, и доьзалхо. له حق, цуьнан хьакъ ду-кх хьуна боху, и говзалла цуьнан Ӏамаяр. Бежан, уьстагӀ, кхидерг и леладан цуьнан Ӏамадара, сельское хозяйство леладан Ӏамадара. ويتعلمها, цо и Ӏамадара, ولا يمكن، لا يكن, дӀаяхьара бехк билларш, ولا يكن عالة يتكفف الناس، فاليد العليا خير من اليد السفلى. ولا يكن, хир а воцуш и доьзалхо, عالة, тӀаккха пекъар хир воцуш иза, куьг дӀа а дахийтина лелар воцуш иза, عالة يتكفف الناس, нахе доьхуш и лелар воцуш. فاليد العليا, лекхара куьг гӀолехь ма ду аьлла Делан Элчано хьадисангахь, من اليد السفلى, лахара куьйгалла, сагӀа дӀалуш долу куьг дуй, и гӀолехь ду боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьаоьцуш волчулла. فليأخذ الابن حقه, кӀант дуй хьуна шен хьакъ хьаоьцийла, وحظه, шен дакъа хьаоьцийла, من تعلم العلوم, и Ӏилма Ӏамадарца и дакъа хьаоьцийла цо шен боху. Ӏилма а Ӏамадина, и болх муха бан беза Ӏамара, цо шен дуй хьуна будущую жизнь дукха устраивать еш ву-кх иза. Шен тӀедогӀуш долу дахар дӀанисдеш ву-кх иза цо и Ӏамадича. Ӏамадина, и сискал муха яккха еза, гӀолехь муха ду, хьанал муха ду, Ӏамадара иза гӀолехь ду оцу кӀантана. Ӏумар бин Хаттабс дуй хьуна, вай ма-аллара хьалха шуьга, базар мах бойтуш ма ца хилла, базаре дӀахӀуттуьйтуш ма ца хилла, бусалба нах цу заман чохь, цара фикъхӀ Ӏамадина ца хилчахь, мах бойтуш ца хилла-кх цара дон, фикъхӀ Ӏамийна ца хилчахь, хьанал-хьарам хӀун ду те дуй хьуна леладар, базар мах бар. ХӀинца тахана кест-кеста телефонаш яц, хӀара хьанал дуй, хӀара мегаш дуй олий. فاليد العليا, лакхара куьг гӀолехь ду аьлла Делан Элчано, цундела лахара куьйгалла а. Цундела шен доьзалхочо хьаэца деза кху хьакъ дуьненан Ӏилманах, التي يحتاج إليها عموم الناس, общем нахана оьшуш долу хӀума дуй, и Ӏилма хьаэца деза цо дуьне чуьра, في دنياهم، من قراءة وكتابة, грамотности, язъяр, ешар и Ӏамадар, وحساب, тӀаккха хьисаб ду, алгебра, математика, ولغة, мотт Ӏамабан беза, إلى غير ذلك, и доцуш кхидолу хӀума Ӏамадан деза кхунна цо шен мотт Ӏамабан беза, ша Ӏаш волчу махкахь ду оьшуш болу мотт ду. مما يحتاج إليه الناس, нах хьашт болуш болу мотт бу-кх иза. ويتأتى هذا في أغلب الأحيان وعموم البلدان بدفعه إلى المدارس. Хуьлуш ду боху цхьадолчу хьолехь, наха шайн бераш дӀало хьуна боху дукхахйолчу пачхьалкхашкахь школашка. بدفعه إلى المدارس، عموم البلدان, общий махкашкахь наха шайн бераш мича дӀало, школе дӀало-кх дуй хьуна. Вай ишкол олу цунах, школе, мадраса дӀало-кх. ولا بأس بذلك, цхьа а хӀума дац кхунна, делахь хӀун хаа дезарг хӀун ду, оцу берига Ӏилма Ӏамадар тӀе цхьа а хӀума дац, хьарам дерг ца хилчахьана цига. فلنأخذ ما فيها, тӀаккха, من خير مع أخذ الاحتياط. Оцу школе ахь бер дӀалучу хенахь хӀун хаа дезарг хӀун ду, оцу берига оцу школехь гӀо дерг дуй Ӏама ма дайта боху. فلنأخذ ما فيها من خير, дика дерг хьаоьцур ду цу мадрасатера, школера, مع أخذ الاحتياط, ларлуш. Ша йолу школаш дуй хьуна, цӀена юй, цӀена яц те ша йолу школаш. Хийлаза саг веана-кх вайна а дуй хьуна. Хийлаза кеста доьзал беана-кх дуй хьуна, аша кхиа бахьара шайн доьзал аьлла, то есть шайн бераш боьгӀал ю-кх школашкахь аьлла. Аша кхиа бахьара, гӀо дахьара аша кхиош шайн доьзал аьлла. Бусалба дин, представьте, Ӏамадойтуш шайн берашна. مع أخذ الاحتياط ومراعاة التحفظات. Лара а луш, тӀаккха лардеш долу хӀуманаш дуй берийн, иза лара а деш уьш. التي ينبغي أن نحتاط بها, лардалар тӀехь ду-кх вайна. Причины надо взять. Кхетий вай, бахьанаш лела деза-кх ларлуш. ТӀаккха ونتحفظ من جهتها. Цхьана агӀор ларлуш, кхечу агӀор Ӏама а деш. И бераш ца Ӏамийна ца долу, ца дешна ца долу, лардан дезаш ду и бераш. Оцу жайнаш чохь, оцу книгаш чохь церан керстаналш карий ду, цхьайолу школаш чохь, школьный образовательный программаш чохь дуй, цхьадолчун чохь керстаналш карий ду хьуна, цхьадолчун чохь дуй хьуна бидӀаташ карий ду хьуна, цхьадолчун чохь дуй хьуна Дела вац бохуш а карий ду хьуна, цундела бераш ларде шаьш школе дӀалучу хенахь. فمن ذلك اختيار المدرسة, школа харжар, التي تقوم مناهجها على نشر الخير والفضيلة. И школа харжар, цу школо хӀун до боху, манахӀиж, программаш ю-кх цу школехь. Дика хӀума даржадойла цара, деза хӀума даржадойла цара, مع بثها للعلوم الدنيوية. Оцу юкъа уллани цара хӀун до, дуьненан Ӏилмаш а Ӏамадо хьуна цара. والابتعاد عن المدارس التي تبث الكفر. Гена дохийла аша шайн бераш баха, нагахь санна оцу школашкахь, мадрасашкахь, оцу берашна Ӏамош делахь керстаналла, والإلحاد, Дела вац бохуш, وتدعو إلى التنصير, жӀаран Ӏибадат дечарах хила Ӏамадеш уьш балахь, والفساد, я жуьгтиш килса Ӏибадат деш, цига килса чу Ӏибадат деш, шайн царах беш, иза делахь, гена бохийла аша шайн доьзалш, ларбойла аша. والفساد, бохам баржош балахь, и шу берашна цу чу Ӏамош делахь, бохам, боьхалла Ӏамош делахь, гена баккха шайн доьзал оцу школашах, оцу мадрасашах. ТӀаккха я дуй хьуна шаьш шайн школаш ян еза, шаьш шайн школаш ян еза, уьш гена бохуш хилчахь, шайн школа ян еза. وكذلك اختيار المدرسة التي يقودها أهل الخير والصلاح. Иштта школе дӀалойла аша баха шайн бераш, лелош берш нагахь санна балахь и школаш дика нах, أهل الخير, дика деш болу нах, والصلاح, гӀуллакх тадеш, ширк долчуьра, куфр долчуьра ийман тӀехь нислуш къахьоьгуш балахь уьш, бидӀат далахь суннат тӀехь нислуш, хьарам далахь дуй хьуна хьанал долчун тӀехь нислуш болу нах бу-кх уьш, أهل الصلاح болу, нислуш болу нахе церан школе дӀало боху. ويعلم الأبناء فيها مدرسون أكفاء ذوو الأخلاق الحسنة يعرفون الله ويتقونه ويراقبون الله في الأبناء. ТӀаккха, وكذلك, харжа еза цара шайн элира кху мадраса, школа гӀолехь ерг. ТӀаккха дика нах лелош ерг. Ӏама беза цара шайн доьзал فيها, тӀаккха мударрисунаш хила беза кхунна церан, преподавательш эр ду-кх, хьехархош хила беза церан, أكفاء, бохуш болу, соответствующий болу. أخلاق الحسنة, хаза гӀиллакхашца, يعرفون الله, АллахӀ вевзаш, ويتقونه, АллахӀах кхоьруш болу, соответственно, учителаш хила беза кхунна хьан доьзалхошна школехь. ويتقونه ويراقبون الله في الأبناء, тӀаккха يراقبون الله, тӀаккха оцу АллахӀа Ӏуналла деш ду, АллахӀ вайна тӀехьоьжуш ву, АллахӀ хезаш ву, АллахӀ хоттур ду вайга бохуш, муракъаба, контроль еш ю АллахӀа аьлла. Оцу АллахӀа хьокъехь лаьцна, АллахӀ контроль еш ю хоийла оцу хьоьхуш болчу нахана, АллахӀа цаьрга хоттур дуй, цара хьоьхуш долчуха, оцу хьоьхуш болчаьрга бохуш ду иза, АллахӀа цаьрга хоттур ду оцу хьехархошкара, цара дуьйна цӀена хьоьхуш дуй, даций, цара дуьйна хьуна Ӏилма, шайн Ӏамийна долу цӀена долуш долу Ӏилма дӀакхачадеш дуй, даций аьлла, даггара оцу берашна иза АллахӀа хоттур ду цаьрга. وتفقد المناهج التي تدرس بين الحين والآخر والتنبيه على الموضوعات المخالفة للشرع. تفقد المناهج. Оцу программига хьажа веза кхунна боху да, нана, баккхий берш, хьажа беза кхунна оцу программига чохь хьоьхуш йолу. التي تدرس, хьоьхуш ю-кх иза боху. بين الحين والآخر, цхьацца хенашкахь дуй хьуна, шен программига хьаьжжина. والتنبيه, само ян езаш бу кхунна боху дайш, нанош, баккхий берш. على الموضوعات, цу чохь хьоьхуш йолу теманашна. Масалан, хулкъ жайнаш, церан книгаш чохь, Ӏийса пайхамар Делан кӀант ву бохуш, я дуй хьуна маликаш Делан зудабераш ду бохуш, ангелаш олу церан, маликаш. Царна тӀемаш а дохкий цара, зудаберашийн сурташкахь до церан. Иза а керстанал дуй хаийта оцу берашна, Ӏамаде царна и керстанал ду, цунах лардала деза, иза дуй мегаш дац аьлла хаийта царна, мегаш доций. والتنبيهات على الموضوعات, теманаш хӀун ю хьаьжжина. Стихиш елахь а, المخالفة للشرع, шарӀан хилафло еш, я боьхалла, боьхалла бохург ду вай, зинан тӀе дуьгуш, меттазан тӀе дуьгуш, боьха гӀиллакхаш тӀе дуьгуш долуш долу хӀуманаш берашна Ӏамаде, довзийта царна уьш, царах ларвала везаш ву аьлла. Цаьрца охьа ма хаалахь, цаьрца хьо гайта ма гайталахь, Делах кхералахь, Далла хьо гуш ю хьуна, Далла хьо гуш ву хьуна. فكم مدرسة تدرس النظريات الإلحادية. Мел школе хьоьхуш дуй хьуна, тӀаккха теоретически дуй хьуна, إلحادية, безбожие. وتصور أشخاص خائنين لله ورسوله. ТӀаккха сурт хӀитто кхунна цара боху цхьацца нехан дуй нахана, Далла ямарт хилла болу нах, Алла пайхамарна ямарт хилла болу нах. على أنهم أبطال, тӀаккха изменение понятий олу цунах, подмена понятий олу цунах. Нехан кхетам хуьйцуш болх беш бу-кх школашкахула, институташкахула, тӀаккха садикашкахула, кегий бераш, школашкахула ца Ӏаш, телевизораш чухула нехан кхетам хуьйцуш, подмена понятий ду. Ӏакъидат нехан хуьйцуш, гӀиллакхаш хуьйцуш, уггаре хьалха цара деш долу гӀазот ял гӀазот ду, бусалба дин, бусалба нахана дуьхьала, керста наха. Ӏакъидат хийца гӀерташ бу уьш, бусалбане ийман хийца гӀерташ бу уьш. ГӀуккха хилчахьа, тӀаккха дуй хьуна, или сектанташкахула хуьйцу цара бусалбане ийман, АллахӀах тешар, маликашах тешар, тӀаккха тептаршах, Дала доссийна долу царах тешар, пайхамаршах тешар, къематдех тешар, иштта дуй хьуна, дика а, вон а АллахӀера ду аьлла къадарах тешар, хуьйцуш болх беш бу-кх уьш, искажение ду, подмена понятий, вопроса веры. ГӀазот деш бу-кх уьш, идеологический подход деш бу-кх уьш, поход деш. Ю гӀиллакхаш догӀуш долу хӀумаш Ӏамадо цара. Ваджиб долуш долу гӀиллакхаш ма ду дуьйхьа бусалбанех. ТӀаккха ваджиб долуш долу гӀиллакх хӀун ду? АллахӀ ларар, цуьнан Къуръан ларар, пайхамар ларар а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг хьурмат ларар а, бусалба нах ларар а, баккхий берш ларар а, кегийчаьрца къинхетаме хилар а, гӀиллакхаш фарз долуш долу гӀиллакхаш ма ду вайна юкъахь. Оцу берашан кхетам хийца гӀерташ, къахьоьгуш бохкуш бу-кх и керста наха, ял гӀазот ду аьлла-кх доктор шайх РагӀиб Сирджаничо, الفلسطين حتى لا تكون إندلس أخرى аьлла, 12 мухьадарат ю-кх цуьнан, 12 лекци. Цу чохь ду. ТӀаккха ялх гӀазот муьлхарг ду, гӀиллакхаш хийца гӀерташ, бусалбанийн гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ, элира кхо. ТӀаккха комаьршалла дӀадаккха гӀерташ, майралла дӀадаккха гӀерташ, керстанех лай хилийта гӀерташ, бусалба нах дуй хьуна, и кхетамаш подмена понятий ду хьуна, чудуьллуш ду-кх бусалба нахана, я, яра а мегаш ду, яра а мегаш ду, яра а мегаш ду. А бусалба нах дуй хьуна, церан кхетамаш галбевллачул тӀаьхьа, динехь болуш болу, гӀиллакхехь болуш болу, тӀаккха цуьнах бусалба динна АллахӀе лай а ца хуьлу цунах, тӀаккха бусалба нахана пайда а ца хуьлу цунах, тӀаккха керста нахана керстаналла лай хуьлу цунах тӀаьххьара а. Цундела шайн берашна дуй хьуна дин Ӏамаде, иман Ӏамаде, тӀаккха иман хӀун ду кхетаде, гӀиллакхаш Ӏамаде. Иштта кхозлагӀа гӀазот хӀун ду цара деш долу, бусалба наха, тӀаккха церан промышленность ца хилийта гӀерташ ду церан иза, кхозлагӀа дерг и ду, доьалгӀа дерг экономика бусалба нехан ца хилийта гӀерташ бу уьш, пхоьалгӀа долу гӀазот политический гӀазот ду цара деш дерг бусалба нахана дуьхьал, ялхалгӀа гӀазот военный гӀазот ду цара тӀеман царна чу бохуш тӀаьххьара. Иштта дуй хьуна, белхаш до цара бусалба нахана. على أنهم أبطال ومغاوير وشجعان бохуш. И шай дуй хьуна, масала, мушкетёрш гойтур бу цара шуна. Иштта дуй хьуна шай боевикаш гойтур бу цара шуна. Иштта шай геройш бу бохуш, уьш буьйцур бу цара. Йоцуш йолу походаш юьйцур ю цара. Присвоить йийр ю цара разный дуй хьуна походаш бусалба наха йина йолу шайна. Масалан, Америку открыл Христофор Колумб ма бахара цара. Америка бусалба наха йиллина шехьа. Кхузахь баха цундела: فكم مدرسة تدرس النظريات الإلحادية, мел школа ю теоретически дуй хьуна безбожие хьоьхуш, وتصور أشخاص خائنين, ямарт болуш болу нах Далла, пайхамарна, على أنهم أبطال, уьш, наоборот, геройш бу бохуш, уьш, тӀаккха турпалш бу бохуш, абталаш бу бохуш, турпал бу бохуш болу, ямарт болуш болу нах, уьш кхийдабо кхунна цара боху. ومغاوير, тӀаккха иштта وشجعان, майра хилла, отважный хилла уьш бахуш, и хӀумаш кхийдадо кхунна цара цу нахах лаьцна, ямарт болуш болчу нахах лаьцна. Ямарт верг, тӀаккха наоборот, отважный хилла, майра хилла иза бохуш, чӀогӀа дуй хьуна пайда беана цо бохуш, и хӀумаш дуьйцу хьуна цара, подмена понятий олу цара. وكذلك على الأب, дена тӀехь хӀун ду боху, أن يبتعد بأبنائه وبناته عن المدارس المختلطة, дена тӀехь хӀун ду, нанна тӀехь хӀун ду, оцу баккхийчарна тӀехь хӀун ду доьзална Ӏуналла деш болчарна, гена бахар доьзалша, тӀаккха зудабераша шайн гена дахар школашха смешение полов йолчуьра. Смешение полов бохург ду, зудабераш, кӀентий цхьаьний эбелчера дӀайса бохуш хила безаш бу. Бераш кхин а уьш доладелчехьа, цара и боьхалла лелае йолалур ю. Шайна юккъехь нагахь санна уьш ларбеш бацахь ду. Царна кхетадан дезаш ду, царна дийца дезаш ду, лергах мегӀе даха дезаш ду хӀора дийнахь. ТӀаккха عن المدارس المختلطة التي يختلط فيها الفتيان بالفتيات, кӀентий, зудабераш цхьаьний эделла долу школа ю, цунах ларбойла аша шайн доьзал боху. أن يبتعد, гена бахар. لما يجره هذا الاختلاط من شر وفساد. И смешение полов цунах хӀун хуьлу аьлча, ларбеш уьш ца хилча ахьа, царна кхетадеш шу ца хилча, и кхераме юй хаа деза шуна. Кхераме юй хаа деза шуна уггаре хьалха. Вайна тӀехь дӀаалар ду, вайна тӀехь ларбар ду уьш, вай лар мел ло. لما يجره هذا الاختلاط, оцу смешение полов хӀун ду аьлча, من شر, бохам баккха хьуна цара боху, وفساد, бохам баккха хьуна, боьхалла яккха хьуна цара. وكذلك على الأب أن يعرف زملاء, кегий болчу хенахь мегар ду бохуш, и кегий хилар царна гергахь 10 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, кегий бу уьш бохуш хуьлу уьш. 20 шо кхаьчча царна уьш кегий хир ма бай, церан бераш ма дай уьш. Амма уже баккхий хилла уьш билбелчахь, юьстах баха беза уьш, кӀенташах гена баха беза уьш. وكذلك على الأب, дена тӀехь хӀун ду боху, أن يعرف زملاء أبنائه, шен кӀентан доттагӀий бовза беза-кх, وأصدقائهم, церан доттагӀий, وسلوكياتهم, шен кӀентан, цуьнан доттагӀийн гӀиллакхаш, церан лелар довза деза кхунна. هؤلاء الزملاء والأصدقاء, уьш цуьнан замилаш, доттагӀий бу-кх, والأصدقاء, тӀаккха доттагӀий бу уьш, сахьиб олу кхин доттагӀчуха, сахьиб. Ӏарбоша олу-кх сахьиб, сахьиб олу-кх. Сахьиб бохург ду доттагӀчо, сахьиб, такхой дӀавуьгу хьуна боху хьан доьзалхо. Бехк ма биллаш. Сахьиб, хӀун деш ву боху, сахьиб. Такхавина дӀавуьгуш ву кхунна, цуьнан улле ваьлла волу саг вуй, цуьнан улле яьлла йоӀ юй, цуьнан улле яьлла подружка юй, и муха ю хьаьжжина, иштта хир ю кхунна хьан йоӀ, цо талхийр ю кхунна хьан йоӀ, хьан кӀант а, цуьнан уллехь болу доттагӀашка хьаьжжина. Оцу доттагӀашаха телхаш хуьлу кхунна и бераш дуьйхьа. فجليس السوء كنافخ الكير وجليس الصالح كنافخ المسك كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Иштта гӀо доттагӀа тенах тара вина Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дера тара вина, хьуьлла кузнечный, хьуьлла тарш, эчиг, тарш дечехь муха хуьлу, кузнечный чохь. Цу чохь дуй хьуна, хуьлуш ву кхуна, хенан Ӏачу хенахь кӀур кхетий, суй кхетий, оцу чуьра цӀерна дуй хьуна, и хӀума хуьлу кхин кӀур хьожа кхетий оцу сагах. Оцу гӀо сагана улле хьо хиъчахь, цуьнан хуьлуш дерг и ду кхунна бо, я хьожа кхетта, я дуй хьуна суй кхетта, хьал хила ду кхунна баккха, телхар ву кхунна бо, жима телхина. وجليس الصالح, дикачу нахаца хьо хилчахь, дикачу нахаца хьо лелаш хилчахь, хьан хьал муха хуьлу? كحامل المسك, миск лелош волу сагаца хьо Ӏарсана ду кхунна баккха. كما جاء عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчане ма-дарра терра, Делан Элчане ма-дарра терра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай ма-аллара шуьга, дикачу сагана хьо улле охьахиъчахьа, цуьнах дуьйхьа асар хуьлу кхунна хаза хьожа кхетта, я цо хьуна и миск делла, хӀума дийр ду кхунна боху хьо дикачу сагаца хилчахь. Ай, цуьнга дика хӀума хьаоьцур ду хьуна хьо дика нахаца хьо хилчахь. ГӀо нахаца хьо хилчахьа, оцу нахигара гӀо дерг хьаоьцахь. ТӀаккха шайн бераш а ларде, шаьш а ларде. ТӀаккха телхаш ца телхаш цхьа а ца вуьсу, воккха верг, жима верг, хьоьжуш йолу меттиг хӀун ю хьаьжжина, шайн бӀаьргаш а ларде, шайн дегнаш а ларде. ومن ثم يصرف عن أبنائه جلساء السوء وقرناء الشر والفساد، ويحبب في أصدقائه من الصالحين والطيبين. ومن ثم, цул тӀаьхьа боху хӀинца. Цига дуй хьуна хӀун дан деза? Берашна, бераш лардан деза кхунна вочарах, вон доттагӀашшаха, вочу нахаха. Марздан деза кхунна оцу хьайн беранна, марзбан беза кхунна, يحبب في الأصدقاء, дика бераш дац, дика бераш, дика хӀума Ӏамош болу бераш, дика хӀума гойтуш болу, дика гӀиллакх долуш болу, дика дин долуш болу берашца хилийта хьайн бераш боху. ففي هذا عون للأب, тӀаккха оцу дена-нанна гӀо хир ма ду боху. Нагахь санна цо иштта дикачарах и дӀатохахь. على تربية أبنائه بإذن الله. Бераш кхиор тӀехь гӀо хир ду кхунна боху Делан пурбанца. وينبه الابن боху على عدم الغش. Само йойтуш хуьлийла боху и шен кӀантига, шен доьзалхочуьнга, пуьчча буьтуш ма хилалахь, эппаш буьтуш ма хилалахь. في الامتحانات, тӀаккха экзаменашкахь, فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь: من غشنا فليس منا. Эппаш буьттург шен умматах вац боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعلى عدم الحقد على إخوانه. Хьайн вежаршна хьагӀ йолуш ма хилалахь, зависть йолуш ма хилалахь аьлла, Ӏамаде оцу хьайн берашна. Хьайн вежаршна, ай, хьайн доттагӀашна цхьа хӀума хуьлу царна, тӀеюху хӀума хуьлу, кхидолу хӀума хуьлу иза, дас-нанас оьцу оцу берашна, хьагӀ ма хилийталахь хьайн. АллахӀа беркат дойла хьуна аьлла, доӀа де оцу берига ала. Хьайн берига ала, вукху берина доӀа де ала, тӀевеха йолу хӀума хуьлу царна эцна. واغتيابهم, царна букъ тӀехьашха хила ле а ма ле. ويحذر من عموم المخالفات الشرعية. ويحذر, лара а лойла а боху, من عموم, в общем, хьалаьцчахьа, хилпало еш долу хӀуманаш ду шариӀатехь. وليكن أب боху, хуьлийла да боху, على صلة بالمدرسة. И да хуьлийла боху, хоттавелла волуш, связь йолуш школица. والمدرسة، والمدرس الأبناء. Иштта оцу школица связь хила веза и да, нана. Да, нана, масалан, зударий хила там ма бай цу чохь учительницаш. والمدرس الأبناء, оцу берашна хьоьхуш болу нах буй, хьехархош, цаьрца зӀенехь хуьлийла да, нана. ТӀаккха дас стегаршца йийр ю связь, нанас зударшца йийр ю, и гӀолехь дерг ду, нийса дерг ду. دائم السؤال عن أبنائه وعن سلوكياتهم. Даима шен берашах лаьцна, уьш муха лелаш ду, церан поведение муха ю, церан Ӏамадар муха ду, церан поведение муха ю, церан лелар муха ду. Харца лелаш бац уьш, вочу кхийдаш бац уьш, уллехь берш доттагӀий цуьнан дика берш бу, я гӀо берш бу. Хьаьнца лелаш ву и кӀант, и йоӀ ду хьуна. Хьаьнца охьахуьйсуш бу уьш, хьаьнца лелаш бу уьш. Хаийтийла боху дега а, ненга а. حتى يتيسر له إصلاح الأخطاء, ден-нанна атта хир долуш церан гӀалаташ нисдан. Уьш уже цара жима болчу хенахь, бутӀ болчу хенахь нисло иза. Синтар юй, и хьалакхуьучу хенахьа, и жима йолчу хенахь и синтар нисло иза. Амма и йоккха хиллачул тӀаьхьа, уже там еллачул тӀаьхьа, нисъян хала хуьлу иза. Цундела, قبل استفحالها, кхиале хьалха дуьйна, وتدارك الأمور قبل وقوعها, хӀуманаш хилале хьалха, богӀам хилале хьалха тӀекхуьур волуш, и да, нана кхетар болуш, уьш нисбан и бераш. والله خير حافظ وهو أرحم الراحمين. АллахӀ ма ву гӀолехьа хӀума лардеш верг. وهو أرحم الراحمين, и ма ву къинхетаме беш верг, гӀолехь къинхетаме беш верг, АллахӀ ма ву массарах къинхетаме верг. ТӀаккха цу АллахӀа вай доьзалша, вай бераша ийман чохь, ислам чохь кхиа бойла, ийман чохь, ислам чохь баха бойла уьш. تزويج الأبناء, шайн берашна зударий бала бе баха шен хенахь. Шен хенахь зударий бала бе, тӀаккха шайн зудабераша шайн хенахь маре дахийта, сеца ца деш, царна уьш маре дан лууш уьш балахьа, маре баха лууш уьш балахь, я зуда яла лууш уьш балахьа, кхиа бе уьш, кхиа бе уьш оцун марин тӀе а, кхиа бе уьш зуда яларна, баккхий хила кхиа бе уьш. ШахӀват хилча ца тоьа оцу берина, баккхий хила, Ӏуналла дан, дола дан, зуда яла, чуверзал хӀун ду аьлла кхета бе уьш, кхиа бе уьш. Дай-наний тахана дукха долу дай-наний телефонаш чохь Ӏаш ду, бала бац церан дуй хьуна шайн бераш царна кхуьуш болу. Дега-ненан къамел ду яра. Оцу ден-ненан бала ца хилча шайн бераш царна телефонаш чохь уьш Ӏаш хилча тахана дай-наний. ТӀаккха бераш хӀун дийр ду церан тӀекхуьуш долу? Цундела и телефонна средство бен яц иза. И бераш кхета де дуй хьуна дуьненан дахарна. ومن المعروف, тӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай, дех ду яра. من المعروف الذي يقدمه الرجل لأبنائه المبادرة بتزويجهم. Дика дерг хӀун ду цо дийр дерг шайн берашна, оцу сага дийр дерг шайн берашна хӀун ду? مبادرة, сихо яр, بتزويجهم, маре дар царна, зуда маре гӀаттар царна, йоӀ маре гӀаттар царна, кӀант зуда ялар царна. إذا رآهم, нагахь санна цуьнан гуш далахь, оцу ден, нанна гуш далахь, يتحملون الزواج وأعباءه, цо и заваж, маре гӀар шена тӀехь дерг кхочушдийр долуш елахь и маре гӀача, وأعباءه, я дуй хьуна шена тӀехь долуш долу иза, أعباء боху, обязанность ю шен. Зуда маре гӀача цуьнан шен тӀехь обязанность ю, оцу йоӀана. Иштта кӀантана зуда яьлчахьа тӀехь обязанность ю, ответственность ю, оцу шиннина, маре ведчунна, иштта зуда ялочунна шинний тӀехьа тӀедехкана цхьацца парзаш ду, хьакънаш ду, оцу зудчун хьакъ лардан дезаш цӀийнан да ву, оцу дуй хьуна йоӀан хьакъ лардан дезаш ву цӀийнан да ву, маре ведчул. ТӀаккха и зуда маре гӀача, йоӀ маре гӀача, цуьнан тӀехьа шен фарзаш ду. МуьтӀахь хилар Ӏамадан дезаш ю и йоӀ, муьтӀахь хилар. И муьтӀахь хиларх цхьадолу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила, кхечун муьтӀахь ца хуьлуш хила бакъо яц оцу зудчун. Оцу зудчун тӀехь фарзаш ду, оцу стеган тӀехь ма-хиллара тера фарзаш ду хьуна. Уьш ша, иншааллахӀ, дуьйцуш тӀекхочур ду вай. ففي تزويجه لهم إعفاء, уьш ахь царна маре даьхьа, кӀантана зуда ялахь, зуда маре гӀаттахь, хӀун ду, ахь уьш маьрша бо хьуна боху оцу боьхаллах, оцу зинах, وإحصان, лар бо хьуна уьш ахь. وقد قال الله سبحانه, АллахӀа аьлла Къуръан чохь: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم. Сурату Нур чохь 32-гӀа аятехь. ТӀаккха кхуза бахарг хӀун ду аьлча, маре де боху, АллахӀа никахь дезаш боху, من لا زوج له. Маре яхаза ерг юй, иза маре яхийта, зуда ялаза верг вуй, цуьнан зуда ялае боху. Шух волуш ву. والصالحين, дика берш а царах, من عبادكم, шу лайшах. ТӀаккха цхьа а шеко яц, диканиг дикачарна, الطيبون للطيبات, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, диканаш, Далла муьтӀахь верг, Делах кхоьруш волуш, диканаш дикачарна захал де, вонаш вочарна захал иштта деш ду. Амма дикачуьнга маре йоьдийла йоӀ лаьа оцу йоӀана, я кӀантана дика зуда яла лаьа, тӀаккха дуй хьуна ша дика ца хуьлу. Цул тӀаьхьа они не складываются, не сходятся с характером боху цундела. Вовшах характерш йогӀуш яц церан олу. Вовшах богӀуш бац уьш олу. БогӀуш бац дера, хӀунда аьлча диканаш дикачарна, вонаш вочарна, иштта боху АллахӀа Къуръан чохь, Дала ларлой вай, вайна гӀо зударий нисбаларх, я вай зудаберашна гӀо, новций нисбаларх. Баракаллаху фикум. ТӀедогӀуш долу дарсангахь дуьйцур ду вай диснарг. Баракаллаху фикум. Шайн хаттарш далахь хаттарш де.